The DC, President wanu, President wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindiyang'ana mbali, amene sindiyimirira chipani, amene sindimayimirira mtundu, ndimangoyima pa chilungamo. Ena tikamalawira choncho nkumalankhula izi, amaona ngati mwina ndadya chamba kapena ndapenga misala kapena ndikusakasaka kakobiri kokuti ndidyesere ana anga, koma timakhala tikulankhula zinthu zenizeni zimene zikuchitika pa ground. This is evidence based information and zili ndi inu kuti muzizitenga kapena musamazitenge, koma patalike kapena pachepe, zimene ine ndimalankhula zimakhala kuti zimachitika. Ena ondikondawo amangoti mneneri, ena ondikonda amangoti prophet, ena ondikonda amangoti president idi ameneyi oyima pa chilungamo. Lero tiyamba ndi mu ofesi ya Vice President, makamaka amayi amene wawa a Vice President athu a dziko lino la Malawi, kunena kuti mu ofesi mwanu pamene mwalowa inu amayi Jane Ansah, muyang'anemo mwa diso lalikulu kwambiri, mutuzulemo maso anu, muona kuti mmene momwe muli ma ghost workers kuchokera ku HR. Ndipo mchitidwe umene unayamba nthawi ya malemu Chilima, kuzafika nthawi ya Michael Usi, kuzafika nthawi yanu. Ndipo ilipo nthawi imene Michael Usi anayitanisa anthu ndikufunsa kuti, kodi anthu onsewa ali pa ofesi pano ndi antchito di apano? Ziwani kuti mboma muli ma ghost workers. Not only ku ofesi ya Vice President, muli ma ghost workers ambiri. Ndalama za nkhaninkhani zimanka chaka ndi chaka komanso mwezi ndi mwezi zikutayika kuzera ku ma ghost workers. Koma mwina nthawi zinazo tizaulula za ma ghost workers ambali zinazo. Lero tili mu ofesi ya Vice President mayi Jane Ansah. Mukuyenera kuti muchite check kwambiri ku HR kumene kokomuona kuti ku ofesi ya Vice President kuli anthu ena amangolawira mamawa kuzangoonekera khala ngati akuchita report for duties, komano later on amasowa. Ena amakhalapo kumene koko kuzakhala ngati akuyenda bawo, komano anthu ndi ma ghost workers. Ku HR ya ku Vice President office ndiyovunda kwambiri. Inalemba anthu ena amene anapangana nawo kuti mwezi ukatha azibweretsa kangachepe, poona ndi kuti system yolipira anthu imazera ku mabanki, ndi anthu aja amati akalandira ndalama mwezi ukatha, amatenga ndalama zija kumakapereka kwa anthu ena ake awiri aku HR. Izi ndikungofuna kuti inewo ngati wokonda dziko langa ndiulule mchitidwe umenewu onyasa kwambiri wa ma ghost workers. And mukayang'ana ku ofesi imene iyi ya kwa Vice President, mchitidwe umenewu uliko, makamaka ku ofesi ya HR kuli anthu ena awiri amene amapanga zachinyengo kumeneko. So inu mayi Jane Ansah, ngati wamkulu wa kumeneko ofesi yanuyo, mutuzule maso anu, muona kuti kumeneko kumabwera nkhani kapena ndalama za nkhaninkhani pa mwezi, koma si anthu onse amene ali kumeneko kuti ndi anu. Anthu enawo ndi ma ghost workers, ndipo anapangana ndi anthu aku HR amene amawapasa ndalama kangachepe mwezi ukatha. Nkhani ina yachiwiri, tikufuna tipite tikayang'ane nkhani imeneyi. Makamaka inu aboma mukuyenera musamale nkhani ya zogawagawa fetereza amene wosika mtengoyi, komanso chimanga chimene chikufuna kuti chizigawidwachi. Muyang'ane kwambiri kwambiri inu aboma, chifukwa pologalamu yokongola ngati imeneyi imene President Arthur Peter Mutharika wayiyambisa ikhoza kukhala pologalamu yokongola inde, koma imenenso iti ikubweretsereni mavuto kapena chitonzo chifukwa cha zachinyengo zimene zikuchitika m'mamizimu. Ndipo muli kwina kulikonse mukafufuza, mupeza kuti aliyense akudandaula. Anthu akulembedwa pamuzi ndi pamuzi, kupereka kuti munthu amene walembedwapo ndi mmodzi, atiso mmodziyo atenge ati ujeni yakeyo agawane ndi anthu ena, zachinyengo. Komanso mafumu ena akuNkhotakota komanso kuMchinji, akuluakulu tuma TA kumenekonso akupanga zachinyengo, akumachita create mogwirizana ndi alangizi aku agriculture komanso mafumu, magrupu, ndikumachita create mizi. Kulemba anthu ena ake kuti akhale ngati ndi Kulemba mizi ngati miziyo ilipo, ndi cholinga kuti fetereza uja akabwera kapena zolandiralandira zikabwera, azigawana ndi ma T/A yakumeneko komanso magurupu. Izizi zikupangisa anthu osiyanasiyana kuti azivutika. And nkhani imene iyi ya fetereza osika mtengo, pena paliponse tikumalandira foni kuchokera ku Machinga, kuchokera ku Mangochi, kuchokera ku Dedza, kuchokera malo osiyanasiyana, ku Chikwawa, ku Mulanje, ku Nsanje, pena paliponse kuli zachinyengo. Pakufunikira kuti inu aboma mupange machawi, muone system imene ikuchitika. Anthu aku agriculture akupanga zachinyengo, mafumu akupanga zachinyengo, ndipo Amalawi ambiri akudandaula. Ine ngati president wawo ndikuyenera ndiulule zimene zikuchitika, chifukwa pamawa muzachita regret. Ngati muli boma losamva, muzachita regret. Vuto la anthu andale, ukamayimbira mafoni kuti nthawi zina uwauze zimene zikuchitika, samafuna kumayankha foni. Mmenetu mmapanga kampeni muja munkayankha foni kamodzi ndi kamodzi. Lero mmene mwalowamu, ayi ndithu, kukuyimbirani mafoni simukuyankha kuti tikuuzeni. Kamaona ngati timafuna tizipempha la shuga, koma nthawi zina kumakhala kukonda ziko kuti tikunong'onezeni. Mchitidwe umene uli kwambiri ndi ma MP komanso ma ministers, simafuna kumayankha mafoni anthu akamakufuna kukuyimbirani. Nthawi zina inde opempha alipo, koma nthawi zina timafuna kuti tizikuuzani zimene zikuchitika ku ziko. Ndiye nkhani ndiyonena kuti pologalamu ya fetereza uyuyu wa 10,000 iyi ndi chimanga chimene mukufuna kugawira anthu, ngati simutenga ma measures okwanira, it will be a mess. Izi muzandikumbukira pamawa, chifukwa pena paliponse pali zachinyengo zimene zikuchitika, ndipo anthu akudandaula kwambiri. Anthu akudandaula. Izizi muzitenge inu aboma seriously, popeza inefe timaoneka ngati ndi achamba monga mmene tikunenera, koma muzitenge kukhala za serious. Nkhani imene tikufuna kukambirana ina ndiyokhuzana ndi mmene mchitidwe umene ukuchitika muno m'Malawi ozuza zinyama, ozuza ziweto. Pena pache kumayiona mbuzi itamangiridwa ndi lamba pa njinga ya moto, pa njinga ya kapalasa, ndikumanena kuti kodi mmene mwayimangira mbuzi kapena mmene mukuzimenyera mujini ng'ombe zokoka ngolozi, muli ngati inuyo mungamve bwanji? Mmene mwayimangira nkhumbamu, kodi muli ngati inuyo mungamve bwanji? Panafunika ndithu malamulo okhwima osamalira zinyama kunoko ku Malawi, ziweto. Ti anthu ambiri akuzuza ziweto. Nkhuku zijazo amazimanga zimeja pa njinga ndikuzipendamisa nkhuku zija ndikumangosanza. Mayiko akunja samapanga zimenezo. Kupezeka munthu ukupanga zimenezo, umamangidwa. Even kunoko zinyama zakutchire, monga mmene kulili ngati ku Kasungu National Park, ku Liwonde National Park, ku Majete, ku Niyala Park, ku ujeni kunchalo, zinyama zambiri zaphedwaphedwa ndi anthu chifukwa cha nkhwiru. Amalawi saona nyama ikuyenda, olokalulu amamuyendera usiku ndikumakamusakasaka. Ngati musalimamo kuli anthu ena amene amabwera ndikumasaka nyama pakati pa usiku. Mchitidwe umenewu ndi mchitidwe woyipa kwambiri. Mayiko ambiri anzathu amene amapeza forex, amapeza forex kuzera ku nkhani ya zokopa alendo. Mayiko ambiri ndi anatukuka kwambiri, ngati ziko ngati la China. Anthu obwera kumeneko kuti azaone mmene zilili zokopa alendo amabwera wochuluka kwambiri. As a result, ku ziko lija kumabwera forex. Kunoko ziko lathu is a landlocked country and tilibe zinthu zokuti anthu akhoza kumabwera kunoko kumazaona zambiri. Zimene tikudalira ndi zinyama, mapiri ngati akuMulanje aja, koma ayi, mpeza phiri lonse lonse lasendedwasendedwa. Alendo amene amabwera kumene kuMulanje kuzakwera phiri, pakali panopa nambala inachita drop chifukwa cha kuwononga za chilengedwe. Tikati kuwononga za chilengedwe, tikutanthauza ndi mitengo yomwe, makala anyanya kwambiri kuwotchedwa kuno ku Malawi, and zonsezi boma likungoyang'ana. And ndamva chisoni kwambiri ndikumva mzungu wina wakunyala amene akuyang'anira Nyala Park kunchalo kunena kuti akufuna aseke azipita, chifukwa anthu ozungulira kunchaloko Aphayipha kumene koko agwape minyala ija, ayiphayipha chifukwa chosusuka kufuna kumadyera nyama. Izizi zinayenera kuti boma mupange ma tailor-made programs ophunzitsa anthu kuti asiye mchitidwe umenewu, mchitidwe womaononga zinthu zachilengedwe, kupha zinyama. Zotsatira zake, ana amene akubadwa sazapeza china chilichonse. Even mukapita kwa Senzani, kupita kwa Chingeni, mupeza anthu akugulisa mbalame zokuphayipha kumazikika ku mipani. And inuyo, inu akuluakulu ngaboma, mmayimaso mmaPrado mwanu ndikumagula mipani ya mbewa, mipani ya mbalame. Kodi mmene anayambira kupha mbalame zija kuzafika lero, ana amene akubwera, generation ikubwerayo, azapeza aphwiti, azapeza anjiwa, aphumbwa? Iyayi, tinayenera tisinthe ngati dziko. Tinayenera tikhale ndi ndithu malamulo oteteza zinthu zakutchire, makamaka mitengo ndi nyama. Izizi zithandizira kwambiri kunena kuti dziko lathu likhale dziko labwino, dziko losiririka limene alendo atazibwera ndi kumadzachezako. Koma kuno ku Malawi tili ndi vuto lalikulu kwambiri. Aliyense amalitenga dziko lingati wangobweramo, akudikirira telefoni kuti azipita kwawo. Izi zidzapwetekesa dziko, izi zidzawonongesa ma ndalama zimene zinayenera kuti zizibwera kuno kwa anthu kuzera ku forex, anthu osiyanasiyana kuzacheza kuno ku Malawi. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.